Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uggwá báiye de asé de, Sanmar há mojlisor súrar mazé ziyán ekkán tin hótola de asé de Salvation Army ttú ekkán statement tuli dil. Te óde duniyare zanai dile, añí yiánor mazé montola añí hoilam, honnán hoilam de yián Salvation Army ye statement bair goijjé de duniyar hañsé zanai diye, zanai don mani Rohingyar hañsé zanai diye de Rohingyare ham goittó hoódde. Rohingyare ziyán Mog bagiye Arkanor mazé cómpota ekkolore, bola zuri di asé de cómpota ekkolore de asé de bilgúa tarár fokké goríyore ziyán niki Rohingyattu dec háli loito sar. Híyanor mazé Rohingyare ham goríballa buli statement yián bair gorí dil de, úñciyari dil de, honikka de kessú no hoó. Añára, macállah, ar uggwá asé uwá, Molo Kobir, ki ar, ki uggwá tonzimor hotá hoiyé íba, bazi. Nam mande Zomiyotul Ulama secretary. Zomiyotul Ulama secretary, añára dec sára maincé Zomiyotul Ulama ye banailé, baade Mojlisor Súrar maánigan zane no hono hobo. Mojlisor Súra to Saudi Arobor mazé asé de na. Mojlisor Súra hín musolman decor mazé Mojlisor Súra táke, kaferor decor mazé Mojlisor Súra no táke. Dec sára manúic Mojlisor Súra buli nam de, baade Mojlisor Súrar mazé manúic hondin hondin accíl, hono hobo beci murubbi ókkol accíl bóle, hono októr mazé ekkán gom hotá no fúni, taráttu kessú kintu hotá bair ói aitó de, hóraf ham baade fotihingsa de tukobbor, zimmadarigan baade hono októt ekkán gom hotá no fúni, Mojlisor Súrar manúic inor zubanor hotá to añí ere to no accílam, taráttu mazé mazé de asé de, sóuti ókkol bair aitó de fúntam de, Mojlisor Súrar mazé nam dóri óle hoó de, ín ere fúntam de, baade de asé de. Híngsa de tukobbor zimmadarigan baade tarár zubanottu hono októr mazé fúna no za. Baade uggwá Maulana Kobir sáb, bol Arkanor hon zagar hono hobo, Zomiyotul Ulamar secretary. Baade Zomiyotul Ulamaye zodi se Rohingyattu táke de óile, Mojlisor Súraye Rohingyattu táke de óile, añáttu Rohingyattu decottu dai óre. Ham kiyé no gorér, aijja ar ki goríbo, añárar Ansar bái ende aijja óde óde tará óde asé, lain óde óde uwá loiyé. Zibá 75 bosór mula duniyar dorza baijjé bidá aiyí. Baade tará ziyán ekkán 24 tarikor mazé riport bair goijjé, óde óde duniyare bisar dil di, tuáñra bisar gán goró, Mog bagi endilla endilla gorér, házar házar maincóre de asé de, torcán gorér, beizzuti gorér, zulumi gorér, nirzaton gorér, dóri loi zar goi. Baade ziyólhánattú moói de aiccé buli hoiyóre, maincór fara gíriyóre de asé de, maincóre zulum gorér, duniyare zanai diri. Ítarar mazé ham goríya manúic no táile, Rohingya to ham gorér na no. Rohingya ham goré de zar zar otete. Rohingya to estamaiya ham goré de añárar adot nái eddo. Emfora de ham goré de. Rohingya emfora de ham gorér na. Rohingya keéngoríyore Arkanor zobinor mazé ham goríbo de yián hoói eddo no fare de. Rasta dahá dile ar dhoilla goré. Beggúlun baáre ezzon loi ezzon gali guli goré de. Ziíne 75 bosór mula fiça háiye, ziíne 75 bosór mula honó ham no goríyore fiça hábaiye, híinor fisé fori fori boi táke, kiyé gali guli goré, kiyé de asé de endilla hoó, kiyé endilla hoó, kiyé ítara sára ham no óibo hoó, kiyé endilla, kiyé endilla. Te Allar hañsé de asé de foiras gorí no zani né? Foiras gorí zanile ki óibo? Dua kúb cúndor gorí zane Rohingyar moulovi ókkole. Zobordos dua gorí zane. Dua hín to uçó uore no foóñse. Boiyari ekká dhekká mari ore hálor mazé félai diye, toi bái zagói. Kiyólla no foóñse de? Ebadot to bála no. Allaré zeén gorí sina foré, eén gorí de no sini. Nobir etaat motabek Allaré sinno no gorí. Nobir etaator baáre zaiyóre zodi se ebadot gorí de óile ham óibo né? Toi dua goré, dua kúb gorí zane. Montor boiyare uor mikká uiththó no de. Boiyare dua híinore ki goré? Mariyóre de asé de uçá hálor mazé félai de, hálor mazé báciyóre de asé baáre doijjar mazé zaiyóre Eçé fakka fakka tái zagói. Te añára duniyaire fordon bade, duniyaire, duniyaittú bisar son bade, Rohingya ham no goré. Arkanor bútore Rohingya asé de, ínore keéngorí Moge estemal gorí fare, añí beci báfi de. Rohingyattú zodi ham goríbolla demak, giyan, buddí tákito, ínore keénlla Moge estemal gorí faitto? E Rohingya hoódde mani. Rohingya amotto Mokkalla ói zai faijje. Ín añárar daire mani ki kiyamotor malumot beggúnottú bák luwa foribó. Montor incállah saiyó tuáñra attú luwa no foribó. Añí ziín hoó fori ín beggúne hoói félaiyi. Arkanor bútore keéngorí ham gorá foribó de, rifujir mazé keéngorí ham gorá foribó de. Rifujir mazé 200-400 maincé miting goijjé buli añárattú aró 12-13 lak maincóttu, maincóre de asé añárattú borbad gorí diya foribó niki? 200-400 maincé de asé de, Rohingyar ulda de asé de miting gorér deri. Alem ulla, jeneral cikka. Bade ítara 200-400 maincé miting gorér buli aró 12-13 lak, 14 lak Rohingyar de asé de, añárattú de asé de. Bifodotor mazé thíl diya foribó niki? Te añára to ham no gorí, ó báiyain, ze honó gom asé, to ze rifujir mazé fua uggúa duk faiyé, ítar elaj goríbolla kessú thiañ dir, honó uggúa cóhid óiye, ítar fuain sáindore kessú thiañ dir. Te rifujir óile eré honó mikká ham goríbolla no saito. Hone sair? Te mastor Sadabuddin báiye kessú ham gorí aiyér, te íbare maincé gali guli gorí boi táke. Íbare ettálak gorí boi táke. Te ki goittám? Añára to ham gorá foré de Arkanot, añára ham gorí de Eruk Amerikar mazé, Saudi Arabor mazé, Pakistan, Bangladecót. Bangladecót to rifujir no gorí. Rifujir manúic ínore zar zar moto tará ettefak olla zodi dawot ditam, ettefak, tará loi aró bidiyor maddome de asé de, hotábattári hoitám, tarár loi aró, tarár loi héçe inut ókkol bañdí dibolla cesta goittám, baade manúic ínore ettefakor dawot ditam, baade lain ókkol, tonzim ókkol banai ditam, baade tará manúic ham no goittó na hámaka. 200-400 maincé beggúnore kontrol gorí raikí diye tará, fura Rohingyare. Te ére ham óibo niki? Honódin ham no óibo. Kiyé kiyé de asé de yían loi aró question goré, hoó de 200-400 zein ére miting goijjé, ítara hoó de rifujire ar maramari óito no de. Rifujire ítara rokká goré de no. Bangladecor hókumot bodoille de yían loi rokká gorí de. Hasina táite buli beggún Hasinar manúic, 200-400 zein miting gorér, hé Hasinar manúic deri. Te 200-400 din olla buli añáttu 12-13 lak manúic de asé de. Motor rasta thíl diya runi. Añára manúic ín loi aró honíkka zuazug no, honíkkare de asé lain dahái no di, ítara honíkka dawot no di banai, ítara bonnai gorí feli táki. Beggúnore egana goijjé no ni, bar kula asé de, egana goijjé no ni, eçé asé de. Te ítarare manúic ín estemal gorí hala fare. Añára ham gorí na no báiyain. Bana ARSAre de asé de lagai di boi táin na. Ó, 20-75 bosór mula zine fiça hábaiye, ínore tuai tuai táki. Te besarain de tará ham gorí ar añára kessú gorí no fare, añárar hañsé zulum, zulum aigiyé, ítara ruki no fare, ítarare kiyólla tuaitám añára? Añára gom manúic óile añára ítarar ham gorí añára daháiyum de na. Tará zine hóraf goijjé, ítara hóraf goijjé de ítara ham gorí no fare de. Añára gom manúic hoddúr, añára ham gorí ar baade tará añárar uzu aiyók. Añára hála tarár uzu zai táki. Tará añárare 75 bosór mula Mog Bormá engori fiçer de, tará yían ruki no fare de mani. Ar hítara thíli thíli táile ham óibo? Te añára ham goríyo na. Mocorar sáte gurúf mazé zar zar moto te hotá hotá uggúa aijjó gurúf to banai no faro. Uggúa gurúf foijjonto banai no faro uggúa Rohingyaye. Mojlise Sura uggúa banai bóle duniyar gilla adde. Sammal há Mojlise Sura bóle banai uggúa. Gilla adde bonnai gali guli bade kessú no accíl. Bangladecor Ziaur Rahmanor fua Tarek Zia ziyán hoiyé, Allaye rahám goillé basíle bason e musolman ín, antóile musolman ar basoni nái. Kiyólla añára ehón nizor gaáte foribíya. Toi héndilla aijja ziyán ekká de yá, 24 taríkor mazé añára Salvation Armyr torfóttu de asé de ekká de report bair goijjé, mani duniyair hañsé bisar der diri. Toi ziín ARSA supporter así añára, aññí uddúa loi eriya. Te añára etókkal de asé de ítarare gail dilam de, MP Sue Mongore, Riyasoddinore, Baade giya Abdur Rashid ore, Ruñi Selen, E Selen, Accumure, Onjuriri, Onjure, Tunkinore, baade tuáñra duniyair doroza baijjai baijjai ore, tuáñra duniyaittú bisar sai sai roiyó, ekka de kessú no gorór. Te yá to ozode añára ARSA supporter to duniyaittú bisar saidde. Te hétolla ar zonore gail dibar agottú yián honó nizor uore aiyé né, yián de asé de baba bore asolor mazé musolman ottó ibár mazé Allattú, Allar hañsé bisar doinna nái. Allattú bisar soinna nái. Añáráre to Allaye duniyair mazé añára beggún kalla horak ói tán giyói de zobanar mazé ek oza Allar hañsé, Allar modot loiyaré ham goijjé, Allar modot loiyaré soillé, Allattú saijjo saiyé, Allar hañsé bisar diyé. Te insán yián to 1300 bosór zettór mazé añárar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam goto ói giyé goi, baade ehón Kuranore kessú study goré dóile, baade musolmanor halot diyal báfe dóile añára duniyair hañsé bisar dibálla bóli hár uggúa manúic musolman toiyar. Te ki goríyum eçé? Ehón yián zodi se hók hotá hoó dóile, añárar giya Junaid báiye de asé de buzái, buzái diyé ek lombor, dui lombor, tin lombor gorí buzái diyé, beci lamba gorí leikké, baade duniyair hañsé bisar de diri. Añárar Salvation Army zibá asé, ibá to duniyair hañsé bisar der. Uitará age diyé, añára fore diyé, endilla idiri. Tungin tará, Abdur Rashid tará, baade de asé de, Riyasuddin tará, itará age diyé, age diyé, añára fore diyé, endilla idiri. Te añárar ziyán naki de report bair goijjé, yián to gura, fura duniyar tonzim ókkolore de asé de, tuáñra Ruáingar bisar goró, Ruáingare edún edún dóri loi giyé goi, baade farare git diyóre, baade etozon dóri loi giyé goi, etozon mari félaiye, etozon de asé de, ozode morar fotót, baade lac ói giyé goi, zulum gore. Te zulum ín aijja gore 75 bosór mula gura gorer diri. 75 bosór mula de zulum hé niri duniyai ki goijjé ni? Bas, añí Allar hañsé request diyum, Allar hañsé dua goríyum. Honó musolmanor hañsé de asé de honó giya ki buli hoó, zedún tonzim ókkol asé, unit ókkol asé, duniyair court adalot ókkol asé, cókticali dec ókkol asé, ítarattú ki bisar faiba eçé? Bisar faiyum de Allar hañsé bos. Te ín report zodi se ítara no diyóre Allar hañsé zodi se, ítaralla report lekí de, tuñí zodi se Allar hañsé dua goittó, Allar hañsé zodi se magitó, Allattú saitó, Allaye honó ekkán to usila de asé de, yiánor de asé fotibad goittó. Te añára beggún duniyare cékai di dino ki musolman to boiyum de, incállah. Musolman to óileyo Allaye mumenolla de asé de thaim raikké. Arkanor manúic sák gorí fúrai zailé añí montor duniyair hañsé añí bisar no diyum. Añí decór mazé de honíkka loi aré giya óile honíkkare bisar no di. Fiça háiyi, nizamor mazé hái bori. Fiçi faijjí, bisar dile diye, no dile no di. Añí bisar kiyólla no di? Bisar emotto de asé de, añár uggúa mouliyaré miliyóre uggúa mogoré de asé de, maitto gilam de yíanor mazé, bisar dilam de no, bisar hítara zettór mazé, añálla bisar diye, baade hénor mazé de asé de bisar añáttu ekkeda diya foijjé. Hé ekkeda bisar dilam de añár uoror mazé. Fiça háiye nizamot, fiçi faille nizamot. Allar hañsé foiras goijjé, Allaye de asé de, yíanor bodola loi dile loi diye. Allaye hoódde ki, tuáñra añáttu sailé añí de asé de, bettó honódin noóiba tuáñra, duniyait no faile akératot táiba. No sai, montor añí bicí noromor hálotor manúic ó, manúic ókkol hoijja bozot gorí yar bútotte no, toó mazé mazé zodi se, endilla otirokto ói zai goi. Baade atikka utikka ari. Toó montor bisar asar hoó diba, añáttu bicí naforot lage. Bisar ín nái de, 1300 bosór goto ói giyé de, yíanottú bisar fúrai giyé goi, dekí aiyér de, Usmaniya hélafot báñgi diyé 1300 bosór baade. 1300 bosóror bútore accíl de, Allar nobir ziyán niki musamma ziyán niki nirdárito ekkán thaim accíl, 1300 bosór. Híyanor bútore de asé de bisar asar accíl, kaferottu óite, musolmanottu óite, kourt adalot bála accíl, baade ailin hásorot no accíl, ekzon olla ekzon de asé de, Ezzonor uore ezzon age zaibolla de asé de kucíc no goittó. Te eçé Ruáingga dekí de añí to macállah eçé, bái ende WhatsApp or mazé hotá hoilé no video banara. Ho, video bano, bade aró ken ken hoddúr foijjonto hoikka hoikka gorí faro so. Bade eçé dekír, añára to macállah izzot kengóri loi diyar nize no zani, ar zonor izzot kengóri de diyar no zani. Osormani goron no. Osormani manúcottú sorman adai goron. Añár ham óilde híyan. Allar nezam ó híyan, Allar nobi ó híyan, Allar nobir nezam ó híyan. Bade eçé gurubor mazé, Bangladecor mazé kessú miting titing goré dé. Te añára to duniyar mazé miting goríbolla añára ala goittám beggún loi goron dila. Te inore bade kiyé kiyé galali gorér, kiyé kiyé en gorér. Hóraf gorér de galali gorér de gorók goi, ar mana tana goragori no bone. Te Allaye de asé de, honottor mazé Allar mumin ókkolore Allaye hefazot goille cánti faibo. Hefazot no goille ocantir mazé duniyattú hótom óibo. Duniyai beggúne ehón ezzonottú ezzone bisar saár de, Allar bisar. Allar ham no gorir, Allar hañsé bisar no di, bade duniyai de asé de bisar soinnari, añára yó to duniyattú bisar sair. Toi añára ARSA supporter zin accíla, toi yián time tuáñrar uore aiccó, añár uore aiccé. Añára de asé de age zin ARSA supporter así, ítara honottor mazé no hó motolob ítarare duniyai gorí no dibo enten hoiyé ende. Toi ítara de asé de ohoman diyóre no hó. Te añára Ruáingar bútore ham gorína manúic to nái. Ham gorína manúic táito óile hámaka Mog bagiye zibá niki Ruáingare estemal goríyore bade Arkanor somfot ókkolore estemal goríyore ziyán niki Arkanore dohól goittó sar, te Ruáinga eçé ham gorína nái. Gurubor mazé eto dhoilla gorí hotá hoódde, eçé kiyé kiyé aró bóut dhoilla hotá ókkol hoór. Social mediar mazé ín no sóre bicí ar. Uggúa maiyafuaye hon zagattú kede hotá hoiyé, forda hoóde goittó mone hoilé goríbo, goittó mone hoilé haré hone hoóde baza di faribo. Íbar yián hók hotá. Híbe ek keda gollot gorí de honnán Kuranor mazé nái hoiyé de yián. Te yián íbare zanai dita diri. E video yián zedin bair óiye, macállah. Eto waz dua gorí de, nosiya gorí de, bair no ói, no de fune. Te durot ma sóti ar durot táki zagói. Haré hone honnán ma gail diye, haré hone de asé de. Hóraf hotá hoiyé, híyan nócor de, ziyán Allaye nócor no goittó hoiyé, hín nócor goré ehón, ziyán Allaye nócor goittó hoiyé, hín ebbere no de fune de. Kuranor hotá hoilé de ebbere no fune aró. Kuranor hotá hoilé ebbere no fune. Sai, Allattú zetodin no mori, etodin de asé, dua gorát así, dua goijjum. Toi añí montor ziyán statement tuli diyé, añí yíanor mazé ar añí ekmot no. Añí duniyar hañsé bisar ebbere no dibo. Duniyaye bisar no goribo de yían Allaye Kuranot hoiyé, amottú añí kiyólla Allar hotáre omainno goittám. Honó duniyaye, honó uggúa giyaye de asé bisar no goribo buli Allaye Kuranor mazé hoiyé. Tora anto hó duniyar doroza baijjé sóge, te eçé ítarare hoiyóre ar honó faida nái. Añí híyanor de asé de fokké no, añí befokké. Montor añí ham goríyar fokké. Mog bagiye ziyán niki Arkanor de asé de somfot ókkolore de asé de átot loiyóre ziyán Ruáingattú dec há felaitó sar, híyanor befokké añí ham gorír na. Solla mocora diya foillé yó diyum, rasta gora foillé yó goríbolla taik diyum. Baade nize aiyóre hamot goró en hoódde óile, nize aiyóre ham goríbolla toiyar así añí. Añí Allar hañsé request gorír na, Allar hañsé dorhas gorír na, Allar hañsé de asé de magóir na. Añí duniyaire zanoir na no. Duniyai no fúne, añára 75 bosór molla fiçá ailám de duniyaire bisar di diyóre. Te duniyai añárar ki bisar goijjé ni? Te buzí faijjó buli acá gorí, akhiru dawana alhamdulillah.